Breaking news, Diphu Police Station kaparlo Rongklarbong Anthony Rongphar arong amekar John Kro ahem me chodet. Bangso ahem current ajoine si me kecho pusi kesung kephovek ahem Johan Kro lapen alangli chor atum aphan pherangke atum karju ahut chethandun. Lapente paderdepin pen Karbi Anglong Autonomous Council kechari CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang pen danglok Lumbajong MAC akehai Johnny Timung atum aphan kerap chohang padopon. Bangso ahem me kecho kadokave lakh throksi anbak kanohok doji pusi pherangke karju ahut chethandun. Breaking news, Diphu Police Station kaparlo Rongklarbong Anthony Rongphar arong amekar Johan Kro ahem me chodet. Bangso ahem current ajoine si me kecho pusi kesung kephovek John Kro lapen alangli chor pherangke atum karju ahut chethandun. Lapente paderdepin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang pen danglok Lumbajong MAC akehai Johnny Timung atum aphan kerap chohang padopon. Lapen bangso ahem me kecho kadokave lakh throksi anbak kanohok doji pusi pherangke karju ahut chethandun. Kita kona hula. Nelitum akhi adat kanahok ke poisa kereng ke 2 lakh abat labang theklorlo. Lapen fridge, almari, palong, peri, box palong duita lo. Anke table anta angton masi avepinlo peri. Ta non chingthang lo nalo peri. Osomar aketap la kadokave anta me chepon japlo lasi, 5-6 lakh ma 7 lakh a-system ke avedetlo, ladak si ingjirdet. Itum kachiningri pu ke lalo, neli hem setame lapuson akhotna pholo. Mane nelitum kedukdet atum hem sor setame arnivang pen rap kachongdat abang. Lapuson tangthak si neli setame neli chor along pini menthui jang dan neli ta long im ini ko kachirap dun dia pa neli menthui kachirap di pu lapuson lapuson hem kochunha ke pulu nelitum thangta. Ave, me ke ave, gas ta kali, me ta kali. Current pensi, oh, lapuson ta hai, lapuson ta hai. Oh, current pen neli ning kamatha dam ateng pulote la current jima pu. Lasi hem along kalukson ahormu ke dolo, osomar atum kacharli akitap pen kedanglok. Class 10 kaporhi aso ta do, lasi lahai kadokave kitap anta angton anta avepinlo. Labang kothom osomar akitap ape ari pen kedanglok, bang pen ke kachokoche ahormu anta apaleng asuki top almari fridge la kadokave anta avepin. Non kedo adim anta avedetlo, kedo athai anta avelo. Pini pen do hop nangpo adim ta avedetlo. Lasi neli kachiningri ke la kethe keding atum aphan, la Baideo, Dhonsuri Baideo aphan setame kachiningri pu ke la nelitum aphan pini pen kedo kethak adim avepin pen nangkerapjek vekji aphan si chiningrilo. Lapen ke Sir Tuliram Ronghang aphan setame lapuson thangthak si nelitum hem rit kavedet pen puthot nangkerap vekji aphan si chiningrilo. Nelitum nang an ahormu kalukson kedung dolo. Nelitum ke peri anta avelo. Chingthang lo la non kachingthang ko-an ma la-an avelo. Osomar atum ta la school a-dress non school kedun pen nanglepo, laso a-dress an avelo kedo ta ya ta avelo nelitum ke.